Rohimah. Rohimah. Rohimah, Bek. Ngebut aja lu kayak sate Demak. Emang apa masalah? Laki gue di mana? Abangnya mana, abang? Nah, dia lagi ngopi. Di mana? Dia anggrek noh. Oh, yang pakai sedang. Emang apa sih? Juga mana? Gue udah nyari, gue udah putar kagak ada. Gua ngeliat sendiri. Ngeliat pakai apaan? Pakai mata kaki apa biji mata? Biji mata gua. Biji mata. Rohimah. Eh, dah, dah jadi ngopi gak nganggrek. Aku ngapain dia ngopi, orang dari tadi gua ke sono, gua bolak balik kagak ada. Emang di tempat ngopinya di sono. Eh, so tau banget lu. Laki gua. Ngapain gua ke sono? Terjanda lah sono juga mau ceramah. Oh, janda lu, janda, janda lu, janda lu. Udah cepetan sono samperin. Gua mau ngopi dulu. Plang plang plang, gendangnya ring ditetak. Abang malam ini nggak kemana-mana. Surak-surak. Abis ini, ayo mau ngomong sama abang sebentar. Abang lagi nutupin sesuatu ya, bang, ya? Kali abang punya salah sama Aye. Biar kagak ketahuan bangkeknya, biar kagak kendus. Gue kerjain. Halo Mino, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ade ape? Nggak pengen basa-basi sih Menur, cuma pengen kasih tahu nih, sebenarnya ada sesuatu yang pengen gue sampein. Tapi sebelum itu gue pengen nanya, laki lu ada di rumah, Menur? Hei Romlah, lu jangan kayak kurap belum diobatin lu ya, gatel banget lu jadi perempuan lu ya. Mau ngapain lu beduk subuh nyariin laki gua, mau ngapain, ha? Laki lu tuh lagi sama gue. Ini lagi di samping gue. Lo percaya? Coba deh lu lamar sana. Ada no laki gue di pangking. Ngapa you? Tidak, lu lamar. Iya, gue cari. Jim-jim lu ya. Bang, buset, dari tadi kagak nyamuk sekali. Lah, pangkeng kagak ada manusianya, ambekannya aja kagak ada. Kemana ini laki ya? Perangsan tadi aja lagi angkob-angkoban di mari. Gue tinggal ke dapur ngejar teh manis sama kopi. Boro-boro orangnya, ambekannya aja kagak ada. Kemana ini orang? Apa ilok bener dia ke rumahnya si Romlah? Tapi apa iya pagi-pagi buta? Gue telepon si Romlah lagi dah. Gimana Menor? Ada nggak lakinya? Nggak ada kan? Laki lu tuh pan lagi sama gue. Lu belum tahu ya? Laki lu tuh pengen nikahin gue, Menor. Hei Romlah, biar kate gue barusan ngimpleng di pangking kagak ada laki gue. Lu jangan kegirangan dulu ya Romlah. Gue rasa si Tompel lagi ngajak main laki gue tuh ngopi pagi-pagi di warungnya Bang Jai. Nggak usah ketawa kegirangan dulu Romlah, ye. Nggak usah. Lu ngapa demen banget ngerecokin rumah tangga orang? Emang lu kagak bisa apa dapetin perjaka lain di kampung ini? Ngape harus rumah tangga gue yang lu acak-acak mulu? Lu kalau bisa mah Romlah, ngimpinya aja lu jangan jadi bini kedua. Lu mah romannya demen banget. Udah bodo amat gue mau masak. Bodo amat, gue kagak percaya. Astagfirullahaladzim. Bener-bener ya. Ini lagi punya laki ayab-ayaban mulu pagi-pagi. Kemana kali perasaan gue kagak enak lagi nih. Jadi lu beneran mau dikawinin sama laki gue, Romlah? Perasaan lu di mana, Romlah? Ku tasbihkan namamu Allah menenangkan, padamu harapan ku sandarkan. Bicara cinta tak sekedar cinta, jalanku masih belum sempurna. Pemilik cinta ini rasaku memuncak bergemuruh, engkau yang tahu. Walau mataku tak bisa menatap, tapi hatiku bisa melihat cinta.